بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. إن شاء الله تعالى kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran harfiah. Silakan buka muka surat yang ke-24. Pada minggu lepas kita sudah mempelajari tentang kalimah-kalimah isim yang sering digunakan ataupun sering diulangi dalam Al-Quran. Di antaranya adalah lailun ataupun al-lail, insanun, unasun, insun, an-nasu, kemudian narun dan sebagainya. InsyaAllah kita pada hari ini kita akan sambung mempelajari kata-kata isim yang banyak diulangi dalam Al-Quran, iaitu ajrun dan ujurun. Ya, buka surat 24. Ajrun. Ajrun ini merupakan perkataan yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Makna dia adalah pahala. Makna dia adalah pahala. Ajrun. Ajrun ni bentuk dia adalah mufrad. Ajrun makna dia pahala. Bentuk jamak dia adalah ujurun. Perkataan ajrun dan ujurun ini sering diulangi ataupun banyak diulangi dalam Al-Quran. Ya. Tetapi beza dia antara ajrun dengan ujurun ni, kalau ajrun ni bentuk mufrad, maknanya pahala. Kalau ujurun, makna dia adalah pahala-pahala. Ya, ataupun banyak pahala. Ya, contoh dia disebutkan dalam Al-Quran surah At-Taghabun ayat yang ke-15. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu 'indahu ajrun 'azim. Baik, ya. Innama amwalukum, sesungguhnya hartamu. Amwalun makna dia adalah harta. Perkataan amwalun merupakan jamak kepada malun. Ya, malun. Jamak dia amwalun. Innama amwalukum, sesungguhnya harta-harta kamu. Harta apa saja? Duit ke, emas ke, rumah ke, kendaraan dan sebagainya. Wa auladukum, dan anak-anak kamu. Auladun jamak kepada waladun. Waladun jamak dia auladun. Auladukum, anak-anak kamu. Berarti ini bukan hanya seorang anak, tetapi anak-anak 3 sampai 10 dan sebagainya. Auladukum, anak-anakmu. Fitnatun, cobaan. Fitnatun, cobaan ataupun ujian ataupun fitnah. Perkataan fitnatun ni makna dia banyak. Ada yang bermakna fitnah, ada yang bermakna cobaan, ada yang bermakna ujian. Fitnah, cobaan, ujian. Wallahu 'indahu ajrun 'azim.
Wallahu indahu, dan di sisi Allah lah, ajrun azimun, pahala yang besar. Indahu, di sisi Allah, ajrun, pahala. Ini kita bertemu dengan perkataan ajrun. Ini sudah disebutkan perkataan ajrun nih, yang bermakna pahala. Azimun, yang besar ataupun agung. Azimun di sini kedudukannya menjadi sifat ataupun naat kepada perkataan ajrun. Ajrun, pahala. Pahala yang macam mana? Azimun, yang besar ataupun agung. Jadi ini sudah jelas, perkataan ajrun makna dia adalah pahala. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Ya. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini sudah jelas mengatakan bahwa anak-anak kita, harta-harta kita itu merupakan cobaan untuk kita semua. Bagaimana kita cara menggunakan harta itu? Adakah harta yang dikurniakan kepada kita, kita gunakan untuk menginfakkan ataupun untuk beramal soleh dan sebagainya? Ataupun anak yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, ya, kepada kita, dapat menyebabkan kita mencari nafkah yang halal ataupun haram. Makanya di sini disebutkan wa auladun, anak-anak kita ni adalah cobaan yang menyebabkan kita boleh mencari ataupun mendapatkan nafkah dengan cara yang batil ataupun dengan cara yang baik ataupun dihalalkan. Fitnah. Amwalun, auladun adalah fitnah. Jadi fitnah itu kembali kepada kita. Bagaimana cara kita mengatasi ataupun memimpin suatu keluarga itu, ataupun mempergunakan harta yang kita gunakan. Wallahu indahu ajrun azim. Jadi bagi siapa yang dapat mempergunakan harta itu dalam kebaikan, salah satunya diinfakkan fi sabilillah, ataupun kita dapat memberikan nafkah yang halal kepada anak-anak kita, tentu kita akan mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu pahala yang sangat agung. Contoh yang kedua disebutkan dalam surah Al-Imran. Bentuk dia dalam keadaan jamak, yaitu ujurun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, adapun orang-orang yang beriman. Amma makna dia adalah adapun. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman. Wa amilus solihati, dan orang-orang yang mengerjakan amalan-amalan yang soleh. Fayuwaffihim ujurahum. Fayuwaffihim ujurahum. Maka Allah akan memberikan kepada mereka ujurahum, dengan sempurna pahala amalan-amalan mereka. Ataupun boleh kita terjemahkan, maka Allah akan sempurnakan bagi mereka pahala amalan mereka. Sebab yuwaffi di sini ini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi waffa yuwaffi. Waffa dia telah menyempurnakan, yuwaffi dia akan menyempurnakan. Bila kita berjumpa dengan perkataan yuwaffi ini, bermakna dia menyempurnakan. Ya, menyempurnakan. Him adalah isim dhamir. Setiap isim dhamir mempunyai rujukan. Rujukan dia di mana? Yaitu alladzina amanu. Siapakah yang disempurnakan?
Alladzina amanu. Apa yang disempurnakan? Ujurahum. Pahala-pahala amalan mereka. Jadi fokus kita di sini adalah ujurun. Ujurahum. Ini merupakan jamak kepada ajrun. Ujurahum. Cuma di sini perkataan ujurah, ya, ujurah, baris akhir dia adalah fathah, bukan ujurun, bukan ujurahum, bukan ujuruhum, tetapi ujurahum. Baris dia adalah fathah. Kenapa? Karena kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi daripada yuwaffi. Maf'ulun bihi yang kedua. Fayuwaffikim ujurahum. Maka mereka ni akan mendapatkan pahala yang sempurna. Wallahu la yuhibbul zalimin. Dan Allah tidak menyukai. Perhatikan di sini ya. Wallahu la yuhibbu. Yuhibbu adalah fi'il mudhari. Daripada fi'il madhi ahabba yuhibbu. Ahabba dia telah suka ataupun menyukai. Yuhibbu dia suka ataupun akan menyukai. Apabila fi'il mudhari diawali oleh la nafi, maka makna dia adalah negatif. Makna tidak. Wallahu la yuhibbu. Dan Allah tidak menyukai. Siapa yang tidak disukai oleh Allah? Az-zalimin. Orang-orang yang zalim. Ya, zalimin adalah orang-orang yang zalim. Perkataan zalim dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab zalimun. Orang yang zalim. Cuma perkataan zalimun ni bentuk dia mufrad. Ya, bentuk dia mufrad. Apabila dibentuk kepada jamak, maka dengan cara ditambah iya dan nun. Menjadi zalimin, orang-orang yang zalim. Jadi jelas ya, fokus kita di sini adalah ujurun. Ujurahum, pahala-pahala mereka. Cuman setelah diterjemahkan secara maknawi, pahala amalan-amalan mereka. Oke. Maksud di sini, maksud ayat ini sudah jelas bahwa orang-orang yang beriman, ya, beriman kepada Allah hari kiamat, beriman kepada hari kebangkitan, kepada Al-Quran, kepada malaikat. Selepas itu dia mengerjakan amal soleh, puasa, zakat, haji, berbakti kepada orang tua, menyantuni anak yatim, dan sebagainya. Fayuwafihim ujurahum. Mereka nih akan diberikan pahala yang sempurna. Bagaimana pahala yang sempurna? Hanyalah Allah yang mengetahui. Dan pahala itu mesti banyak. Karena di sini disebutkan fayuwafihim, disempurnakan pahala. Tidak ada yang dapat mengetahui batasan ataupun bilangan pahala itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Karena kalimatnya di sini adalah ujurun, bukan ajrun. Ujurun. Pahala-pahala. Jamak. Kalau kita ikutkan dia punya tafsir At-Tabari, ini disebutkan. Ini ada maksud lain nih, Bu. Kalau kita ikutkan dalam tafsir At-Tabari, yang dimaksud wa ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbudz zalimin. Ini ditunjukkan, ya, ditunjukkan kepada kaum Nabi Isa alaihissalam. Kalau kita tengok dalam tafsir At-Tabari, ini disebutkan wa ammal ladzina amanu wa 'amilus solihat fa innahu ya'ni ta'ala dzikrahu wa ammal ladzina amanu bika ya Isa. Adapun orang-orang yang beriman kepada kamu wahai Isa, ay saddaquka, membenarkan kamu bahwa kamu ini adalah seorang rasul, seorang nabi. Fa aqarru binubuwwatika, mereka menetapkan, mengiktiraf tentang kenabian kamu, wa bima ji'tahum bihi minal haqqi min indi, dan apa yang kamu datang, ya, wa bima ji'tahum, dan apa yang kamu bawa untuk mereka daripada perkara yang hak, wadanu bil islamil ladzi
ba'astuka bihi, dan mereka memeluk agama Islam. Wa amilu bima faradtu min faraidi ala lisanik, dan mereka mengamalkan apa yang aku wajibkan daripada kewajiban-kewajibanku, ya, melalui lisan kamu. Wa syara'tu min syira'i, dan apa yang aku syariatkan daripada syariat-syariatku. Itulah orang-orang yang beriman yang akan mendapatkan pahala yang sempurna. Jadi pada ayat yang ke-57 ini, kalau kita ikut tafsir At-Tabari, ayat ini ditunjukkan kepada kaum Nabi Isa alaihissalam. Cuman ayat ini umum. Sama ada Nabi Isa, Nabi Musa ke Nabi Muhammad, ini termasuk dalam ayat ini. Amal ladzina amanu wa amilus solihat. Sebab kalimatnya ini adalah jamak umum. Baik, kita pindah lagi ya. Jadi sudah jelas ajrun ujurun. Oke. Ada contoh tak untuk ajrun dan ujurun nih dalam ayat yang lain? Silahkan, siapa yang nak bagi contoh? Surah At-Tin. Surah At-Tin ayat yang keberapa tuh? Ayat yang terakhir. Oh, falakum ajrun Ghairu mamnun. falakum ajrun ghairu mamnun. Yes, surah At-Tin tuh ya. Yes. Betul kah? Oh, bukan ayat yang ke-6 ya. Ayat yang ke-6 bukan ayat yang terakhir. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka bagi mereka lah pahala yang tidak terputus-putus. Ghairu mamnun. Yes, di sini ajrun ya, perkataan ajrun. Dalam surah At-Tin. Ada lagi tak dalam surah yang lain? Dalam ayat yang lain? Ajrun ataupun ujurun. Silakan. Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat 62. Al-Baqarah ayat yang ke-62. Muka surat 10. Ke surat 10. Silakan iqra'i. Okay. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yaumil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Naam. Falakum ajrukum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Falakum ajruhum, maka bagi mereka lah pahala mereka inda rabbihim, di sisi Tuhannya. Apa nih terjemahan dia? Mereka akan mendapatkan pahala daripada Tuhannya. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. Nah, di sini ajrun ya. Ada perkataan ajrun. Perkataan ajrun di sini dimudhafkan kepada isim dhamir jamak, yaitu hum. Ajruhum, pahala mereka. Dan perlu diketahui biasanya perkataan ajrun nih, perkataan ajrun ataupun ujurun sentiasa dia terletak setelah kalimat amanu ataupun wa amilus solihat. Ataupun dia amana billah wal yaumil akhir. Sebab ajrun ini dia balasan ataupun pahala. Dan pahala ini tidak diberikan kecuali bagi orang yang beriman dan beramal soleh. Jadi mesti perkataan ajrun ataupun ujurun sentiasa dia disandingkan dengan perkataan alladzina amanu, amilus solihat, dan sebagainya. Oke, ada lagi tak? Ada ya? Oke. Kita pergi kepada kata isim berikutnya. Nih, ini penting lagi. Abdun
ibadun, abidun. Oke. Di sini perkataan abdun ya. 3 perkataan ini sama. Ada abdun, ada ibadun, ada abidun. Makna perkataan ini sama. Abdun hamba, ibadun hamba-hamba, abidun hamba-hamba. So, abdun ini adalah bentuk mufrad. Satu saja, mufrad, satu orang saja. Sedangkan ibadun dengan abidun, keduanya ini adalah jamak. Jamak taksir. Jadi jamak taksir kepada mufrad ini ada 2. Jamak taksir kepada abdun ini ada 2. Ibadun dengan abidun. Kalau abdun itu seorang hamba. Kalau ibadun hamba-hamba. Abidun hamba-hamba. Cuman macam ni. Biasanya sama ada abdun, ibadun, abidun, dia diterjemahkan dengan hamba saja. Hamba. Tak diterjemahkan hamba-hamba. Hamba. Sebab ini adalah umum. Baik. Jadi abdun, ibadun, abidun, ini makna dia adalah hamba. Banyak perkataan abdun ni. Seperti contoh selain daripada Al-Quran, Abdullah, hamba Allah. Abdur Rahman, hamba kepada Allah Ar-Rahman. Abdul Jalil, Abdul Razzaq, jadi hamba-hamba semua. Hamba. Oke. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-65. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما Fawajada abdan. Nah, tengok nih. Fokus kita pada perkataan abdan and ibadina. Fawajada. Lalu mereka bertemu. Wajadani merupakan fi'il madhi yang menunjukkan 2 orang. Wajada. Mufrad dia wajada. Bentuk kedua wajada. Bentuk jamak dia wajadu apabila untuk orang-orang lelaki. Wajada, dia telah bertemu ataupun menemukan ataupun mendapati. Sebab wajada ini makna dia menemukan, mendapati, kemudian bertemu. Wajada, mereka berdua. Ini ada 2 orang nih, wajada. Jadi pada perkataan wajada di sini nih, yang dimaksud mereka berdua. Siapa yang dimaksud mereka berdua? Yaitu Nabi Musa dan muridnya Yusha. Musa dan Yusha. Yusha ke Yashu? Yes. Jadi dia merujuk kepada 2 orang, Musa dan Yusha. Fawajada abdan. Lalu mereka bertemu dengan siapakah? Abdan, seorang hamba. Ini tengok nih. Kalau abdan makna dia seorang hamba. Kenapa dia dimaknai seorang hamba? Sebab abdan ini adalah isim mufrad. Sebagaimana sudah dijelaskan tadi kan. Min ibadina, di antara hamba-hamba kami. Abdan min ibadina, seorang hamba di antara hamba-hamba kami. Jadi ibadi di sini makna dia adalah di antara hamba-hamba kami. Ibadi di sini jamak kepada abdan. Jadi jelas makna dia, abdan seorang hamba, ibadina
hamba-hamba kami. Ini diterjemahkan hamba-hamba kami. Pada sebagian ayat diterjemahkan hamba. Atainahu yang telah kami berikan kepadanya. Ataina makna dia kami telah berikan. Kami telah datangkan. Hu kepadanya. Hu di sini adalah isim dhamir. Setiap isim dhamir itu mempunyai rujukan. Di mana marji'ud dhamirnya? Ya, marji'ud dhamirnya adalah abdan. Atainahu yang kami berikan kepadanya rahmatan rahmat. Rahmatan rahmat. Yang dimaksud rahmat di sini adalah kata sebagian ulama tafsir adalah kenabian. Kenabian. Min indina dari sisi kami wa 'allamnahu dan kami dan yang telah kami ajarkan kepadanya. Hu di sini juga merujuk kepada abdan. Min ladunna ilma ilmu dari sisi kami. Min ladunna ini makna dia sisi. Min ladunna dari sisi kami. Ilman ilmu. Baik. Yang dimaksud abdan di sini siapa? Yang dimaksud abdan di sini adalah Nabi Khidir alaihi salam. Ya, Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir alaihi salam abdan. Min ibadina di antara hamba-hamba kami. Baik. Apakah yang dimaksud dalam ayat ini? Bahwasanya Nabi Musa dan muridnya itu bertemu dengan Nabi Khidir alaihi salam. Di mana Nabi Khidir ini merupakan nabi yang diberikan kemuliaan dan keistimewaan. Ya, diberikan kemuliaan dan keistimewaan. Diberi tentang ilmu, kemudian diberi tentang perkara kegaiban yang tidak dapat diketahui oleh orang lain. Makanya Nabi Musa alaihi salam dia mau berguru kepada Nabi Khidir alaihi salam karena kedalaman tentang ilmunya. Cuma Nabi Khidir ini menolak. Takut Nabi Musa itu tidak kuat. Dan memang terbukti bahwa Nabi Musa alaihi salam ni dia sering menyalahkan apa yang dilakukan oleh Nabi Khidir alaihi salam karena ketidakmampuan ataupun ketidaktahuannya terhadap ilmu Nabi Khidir alaihi salam. Sedangkan rahmatan yang dimaksud di sini adalah kenabian ataupun rahmat. Jadi jelas Nabi Khidir alaihi salam itu merupakan salah seorang hamba yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat menjadi nabi dan diberikan rahmat dan ilmu dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini tak perlu panjang-panjang lah. Oke. Kemudian lagi contoh yang dalam perkataan abidun. Dalam surah Ali Imran ayat yang ke-182. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil 'abid." Dzalika bima qaddamat aydikum. Azab yang demikian itu. Jadi dzalika ni makna dia ataupun rujukan dia, azab yang demikian itu bima qaddamat aydikum adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Qaddamat ni makna dia adalah melakukan. Ya, melakukan ataupun mendahului. Cuman apabila perkataan qaddamat ini disandingkan dengan perkataan aidi, tangan, maksud dia adalah perbuatan tangan yang disebabkan oleh perbuatan tanganmu, aidikum. Wa annallaha dan bahwasanya Allah ataupun sesungguhnya Allah laisa bidhallamin tidak sekali-kali menganiaya lil abidi hamba-hambanya.
Dhallamin makna dia adalah sekali-kali tidak menganiaya. Laisa bi dhallamin, sekali-kali tidak menganiaya. Laisa ni makna dia adalah tidak. Ini merupakan fi'il madhi, fi'il madhi jamid. Ya, itu fi'il madhi yang tidak mempunyai tasrifat. Laisa. Bi dhallamin, menganiaya, daripada zalama yadhlamu. Bi dhallamin. Lil abidi, kepada hamba-hambanya. Ini fokus kita. Perkataan abidi. Jamak kepada abdun. Abidi lil abidi, kepada hamba-hambanya. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Dzalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laisa bidhallamin lil abid. Ayat ini ditunjukkan kepada orang Yahudi. Ya. Ayat ini ditunjukkan kepada orang Yahudi. Apa yang mereka dapatkan daripada azab ataupun siksaan Allah Subhanahu wa taala itu dikarenakan ataupun disebabkan oleh perbuatan-perbuatan mereka sendiri. Itu bukan menunjukkan bahwa Allah zalim kepada orang Yahudi, tak. Tapi siksa yang diberikan kepada mereka ni orang-orang Yahudi disebabkan oleh perbuatan ataupun usaha mereka sendiri. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya orang-orang Yahudi ini mereka adalah orang-orang yang sentiasa membangkang, mendurhakai perintah Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah memberikan balasan yang setimpal kepada mereka, dan balasan itu tidak menunjukkan bahwa Allah zalim, tetapi balasan itu menunjukkan keadilan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Jadi di sini perkataan abdun, ibadun, abidun, makna dia adalah hamba. Silakan, ada contoh tak? Selain pada ayat yang disebutkan contoh abdun, ibadun, abidun. Silakan. Al-Baqarah 23. Al-Baqarah 23. Muka surah 4. Muka surah 4. 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Yes. Nah, betul sekali. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Dan jika kamu meragui Al-Quran yang kami turunkan kepada hamba kami, abdina, hamba kami, yang dimaksud abdina di sini adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi abdi di sini disandarkan, dimudhafkan kepada dhamir mutakallim ma'al ghair. Abdina, hamba kami. Yang dimaksud adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Selain daripada itu ada lagi tak perkataan abdun, ibadun ataupun abidun? Surah Yasin, Ustaz. Surah Yasin fi ayyi ayatin? Ayat yang keberapa? Ayat 36. Coba silakan dibaca. Ma hasratan 'alal 'ibad. Yes, Ma betul. ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Naam, ayat yang berapa tadi? Oh, ayat yang ke-30 ya. Yes. Ya hasratan. Ya hasratan 'alal 'ibad. Alangkah besarnya penyesalan hamba-hamba itu. Ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Setiap kali datang seorang rasul kepada mereka, mereka selalu mempermain-mainkannya. La haula wala quwwata illa billah. Ya hasratan 'alal 'ibad. Di sini perkataan ibad ya, jamak kepada abdun yang bermakna hamba-hamba itu.
Ya hasratan 'alal 'ibad. Alangkah besarnya penyesalan. Duhai menyesalnya hamba-hamba itu. Naam. Ini termasuk ya. Silakan lagi. Ada contoh lagi tak? Abdun, ibadun, abidun. Al-An'am ayat 18. Al-An'am ayat yang ke-18. Tafadhal iqra ya akh. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Wa Naam. huwal Betul. hakimul khabir. Naam. Ayat yang ke-18 ya. Ya. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Wa huwal hakimul khabir. Wa huwal qahiru. Dan dia yang berkuasa atas hamba-hambanya. Nah, fauqa ibadi atas hamba-hambanya. Wa huwal hakimul khabir. Dan dia maha bijaksana lagi, maha mengetahui. Yes. Jadi ibad ini termasuk kata isim yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Dan perlu diketahui di sini Al-Qahir termasuk ataupun salah satu daripada Asmaul Husna. Al-Qahir yang menguasai ataupun maha memaksa. Menguasai. Yes. Ada lagi tak? Abidun, abdun, ibadun. Oke, dah cukup dulu lah. Kita terus sambung kepada dinun. Jadi ingat ya, ajrun jamak dia ujurun yang bermakna pahala. Ujurun pahala-pahala. Abdun, ibadun, abidun. Abdun hamba, ibadun hamba-hamba, abidun hamba-hamba. Sekarang yang ke berikutnya. Dinun. Dinun ni juga banyak diulangi dalam Al-Quran. Apa perkataan dinun, makna dinun di sini? Dinun makna dia adalah agama. Ataupun ugama. Agama ataupun ugama. Dinun. Cuma tak semua dinun itu makna agama. Kadang bermakna pembalasan. Ad-din dalam surah Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Yang menguasai hari pembalasan. Dalam surah Al-Fatihah. Dinun makna dia adalah agama. Ini disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-256. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Man yakfur بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. La ikraha. La di sini adalah la nafi. Ikraha makna dia adalah memaksa. Ikraha ni bentuk masdar dari perkataan akraha yukrihu. Akraha dia telah memaksa. Yukrihu dia akan memaksa. Ikraha paksaan. Jadi akraha ni fi'il madhi. Yukrihu fi'il mudhari. Ikraha masdar. Asal dia ikrahan. Ya. Asal dia ikrahan ya. Ada dua baris. Ikrahan. Karena di sini dimasuki oleh la nafi lil jins. Ya, la nafi yang mentiadakan segala jenis. Maka ikrahan ini tanwin dia dihilangkan menjadi la ikrah. Tidak ada paksaan fid dini untuk memasuki agama Islam. Ad-din ini makna dia agama. Makna dia adalah agama. Cuma yang dimaksud agama di sini adalah agama Islam. Makanya kita ya untuk mengetahui bahawa yang dimaksud ad-din di sini adalah agama Islam, kita perlu merujuk kepada tafsir Al-Quran.
kepada tafsir Al-Quran. Karena kalau kita hanya bergantung kepada bahasa Arab yang kita pahami, mungkin kita akan berpikir dan bertanya-tanya apa yang dimaksud agama di sini. Sebab tidak ada sebutan al-Islam kan. Itulah gunanya kita merujuk kepada tafsir. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Jadi perkataan ad-din di sini adalah agama. Nah, qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Qad sesungguhnya tabayyana ar-rusydu telah jelas jalan yang benar minal ghayyi daripada jalan yang sesat. Jadi ya, sudah jelas makna dinun di sini adalah agama. Apa maksud ayat ini? Ayat yang ke-256 ini jelas bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memaksa hamba-hambanya untuk memeluk agama Islam. Kenapa? Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Karena segala sesuatu ataupun jalan yang benar nih sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan yang benar ini, jalan yang salah, jalan yang sesat ini sudah dijelaskan semua. Tak perlu Allah memaksakan seseorang itu untuk memeluk agama Islam. Segala sesuatu yang benar dan yang sesat telah dijelaskan dalam Al-Quran, telah dijelaskan dalam As-Sunnah. Orang yang beriman kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada hari kiamat, kepada hari kebangkitan, mengerjakan salat, kemudian menunaikan zakat, haji, puasa, dan sebagainya, itu adalah jalan yang jelas yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Sedangkan jalan yang sesat juga dijelaskan. Kafir, musyrik, kafir, syirik, kemudian memalingkan ataupun mendurhakai perintah Allah, melanggar perintah Allah, itu adalah jalan yang sesat. Jadi tak perlulah agama Islam ini dipaksakan. La ikraha fid din. Oke, silakan, ada tak perkataan dinon ataupun ad-din dalam Al-Quran? Oke, silakan, siapa yang bagi contoh? Ad-din. Ada tak dalam surah yang lain perkataan dinun nih? Surah An-Nisa. An-Nisa ayat yang keberapa? 125. Surah An-Nisa ayat yang ke-125. Tafadhal iqra. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Naam. Ayat berapa tadi, Cik? Oh, ayat 125 ya. Oke. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Yang bermaksud waman ahsanu dinan, dan siapakah yang lebih baik agamanya? Tengok nih. Ahsanu dinan, lebih baik agamanya, mimman aslama wajhahu lillahi, daripada orang yang dengan ikhlas berserah diri kepada Allah. Jadi dinan di sini makna dia adalah agama. Alright. Okay, al-akhar. Yang lain ada? Surah Al-Bayyinah. Surah Al-Bayyinah ayat yang keberapa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Oke, na'am. Surah Al-Bayyinah ayat yang ke-5. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Padahal mereka hanya diperintahkan menyembah Allah dengan ikhlas mentaatinya,
semata-mata kerana menjalankan agama dan juga akan melaksanakan salat dan menunaikan zakat. Wa yuqimus salah wa yu'tuz zakat. Yes. Jadi ad-din di sini makna dia adalah agama. Alright. Okay? Any more? Ada lagi tak? Okay, ada. Jadi jelas ya, perkataan dinun itu makna dia adalah agama. Okay, kita ambil satu lagi. Kemudiannya adalah jannatun. Jannatun. Soalnya ni kita faham dah. Jannatun ni. Dan inilah yang kita cari. Yang kita cari. Kalau kita mendapatkan jannah ni, berarti kita adalah orang yang berjaya. Orang yang menang. Okay. Jannatun. Jamak dia jannatun. Jannatun makna dia adalah syurga. Jannah. Jamak dia jannatun. Syurga-syurga. Baik. Selain bermakna syurga, jannah ni, dia juga bermakna taman. Dia juga bermakna taman-taman. Jadi, jannatun syurga. Kalau jannatun, biasanya dia diterjemahkan dengan taman-taman. Biasanya banyak yang diterjemahkan dengan taman-taman dan juga banyak diterjemahkan dengan syurga. Baik. Contoh dia disebutkan dalam surah Yunus ini banyak sekali jannah ni. Perkataan jannah ataupun jannat ni banyak sekali disebutkan dalam Al-Quran. Kenapa banyak disebutkan dalam Al-Quran? Ya. Karena jannah ini adalah balasan bagi orang-orang yang menjalankan perintah Allah. Jadi banyak diulangi lagi. Banyak. Oke. Dalam surah Yunus ayat yang ke-26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaika ashabul jannah. Hum fiha khalidun. Ulaika. Mereka itulah ashabul jannah. Penghuni-penghuni syurga. Ashabu makna dia adalah penghuni-penghuni. Bentuk mufrad dia sahibun. Yang menghuni. Ataupun yang mempunyai. Apabila dibentuk ke dalam jamak menjadi ashabu. Penghuni-penghuni al-jannati syurga. Di sini al-jannah yang paling sesuai diterjemahkan syurga. Bukan kebun, bukan taman. Bukan kebun ataupun bukan taman. Tetapi syurga. Fiha khalidun. Mereka adalah orang-orang yang kekal di dalamnya. Ya. Hum di sini merujuk kepada ashab. Ataupun ulaika. Fiha isim dhamir dia merujuk kepada al-jannah. Khaliduna orang-orang yang kekal. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini sudah jelas. Orang-orang yang beriman, bertakwa, beramal soleh, mengerjakan perintah Allah, mengerjakan salat, menunaikan zakat, haji, puasa, dan sebagainya. Mereka adalah penghuni syurga. Di mana di dalamnya mereka akan hidup selama-lamanya. Tidak akan pernah mengalami kematian lagi. Tidak akan pernah hancur. Selama-lamanya dia akan menghuni syurga. Apa yang mereka kerjakan di dalam syurga? Tiada lain kecuali menikmati nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disediakan kepada mereka di dalamnya. Kemudian contohnya lagi dalam surah At-Taubah ayat yang ke-72. Kalau menceritakan atau membahas tentang kenikmatan syurga ni, Masya Allah. Minumannya ada air kapur, ada air halia. Masya Allah, banyak.
Kemudian ada apa nih? Ada buah-buahan yang datang sendiri kepada kita. Untuk mengambilnya kita tidak perlu bersusah payah. Terus kita ambil saja. Kemudian disediakan tilam-tilam yang begitu lembut. Yang begitu lembut, dipan-dipan. Ada kursi. Ada bekas-bekas air yang terbuat daripada emas. Kemudian pembantu-pembantu surga adalah anak-anak muda. Masya Allah. Tabarakallah. Belum lagi bidadari. Semoga kita tergolong. Semoga kita dimasukkan dalam ayat yang ke-26 nih surah Yunus. Semoga kita termasuk dalam ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Nah, ini yang kita harapkan. Memang ini yang kita harapkan. Contohnya lagi surah At-Taubah ayat yang ke-72. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن. وعد الله المؤمنين, Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman. Wa'ada di sini adalah fi'il madhi yang bermakna berjanji ataupun menjanjikan. Siapa di sini yang berjanji? Siapa yang menjanjikan? Allah. Kepada siapa Allah berjanji? Al-mu'minin. Maf'ul dia, maf'ul biya, maf'ul daripada wa'ada. Allah ni kedudukan dia fa'il yang melakukan. Sedangkan al-mu'minin ini dia adalah maf'ul bihi, objek ataupun sasaran. Kepada orang-orang mukmin, wal mu'minati, kepada orang-orang mukmin lelaki, wal mu'minati dan mukmin perempuan. Ini janji Allah. Dan Allah tidak akan pernah mengingkari janjinya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Al-mu'min ini bentuk dia jamak ya. Ini yang disebut jamak mudzakkar salim. Jamak untuk lelaki. Untuk kita membentuk jamak kepada apa? Untuk kita membentuk jamak lelaki ini mudah aja. Dengan cara ditambahkan ia dan nun di akhir kalimat ataupun waw dan nun. Mu'minin. Asal dia mu'minin. Apabila dibentuk kepada jamak menjadi mu'minina. Wal mu'minati, ini jamak kepada perempuan. Disebut jamak mu'annas. Mu'annas itu perempuan. Sebab dia diakhirkan oleh alif dan ta maftuhah. Wal mu'minati, dan orang-orang perempuan yang beriman. Jannatin, ini janji Allah. Jannatin, akan mendapat syurga. Ya, jannatin akan mendapat syurga. Tajri min tahtihal anhar. Bagaimanakah keadaan syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beriman, yaitu tajri min tahtihal anhar. Yang di bawahnya itu mengalir sungai-sungai. Masya Allah, tabarakar rahman. Syurga nih. Syurga di dalamnya tadi sudah disebutkan. Sebagian kenikmatan sudah disebutkan tadi. Ada bidadari, ada buah-buahan, ada jenis makanan, ada dipan, ada kursi, ada bekas minuman daripada emas, ada perak, ada pembantu yang begitu muda dan sebagainya. Itu di dalam syurga. Adapun di bawah syurga, tajri min tahtihal anhar. Ada sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Tajri di sini makna dia adalah mengalir. Ini merupakan fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah jara. Jara, ia telah mengalir. Ia jeri, dia akan ataupun sedang mengalir. Di sini merujuk kepada jannah. Apa yang mengalir? Al-anhar, sungai-sungai. Nah, tengok nih. Al-anhar ni jamak kepada
nahrun. Nahrun makna dia sebuah sungai. Satu sungai saja kalau nahrun. Tetapi apabila al-anhar, sungai-sungai. Berarti sungai yang mengalir di bawah surga itu bukan hanya satu sungai saja. Tetapi banyak sungai. Banyak sungai. Di antaranya ada sungai yang airnya susu. Disebutkan dalam ayat yang lain. Kemudian madu. Kemudian air yang tidak pernah berubah rasanya. Kemudian air apa lagi? Banyak. Air arak. Tapi arak ini tidak memabukkan. Khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Kekal mereka di dalamnya. Kekal. Selamanya kita akan hidup. InsyaAllah kalau dimasukkan ke dalam surga. Dan mendapat tempat-tempat yang bagus di surga Aden. Wa masakin. Tempat-tempat yang bagus. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Wa masakin. Tempat-tempat yang bagus. Apa itu tempat-tempat yang bagus? Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah kita akan mengetahui nanti setelah kita masuk surga. Makanya kita banyak memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya kita dimasukkan ke dalam surga. Oke. Jadi jannah dan jannatin. Ada contoh tak dalam Al-Quran? Perkataan jannah ataupun jannatin. Fadol. Banyak contohnya dalam Al-Quran nih. Surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman. Ayat yang keberapa? Ayat 46. Ar-Rahman. Ayat yang ke-46. Tolong dibacakan. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Oke. Muka surat berapa tu? Ar-Rahman. Ayat yang berapa tadi? 46. Ayat yang ke-46, ayat yang ke-46, 46, ayat yang ke-46. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. 46. Dan bagi siapa yang takut akan waktu menghadap Tuhannya, jannatan, ada dua syurga. Jannatan di sini makna dia adalah surga. Cuma perkataan jannatan di sini sudah dibentuk kepada musanna. Yang menunjukkan dua. Jannatani, dua surga. Itu di akhirnya selepas tak marbuto ada alif dan nun. Jannatani, dua surga. Yes. Naam. Silakan yang lain. Ada contoh lagi tak? Jannatun ataupun jannatun. Surah Al-A'raf ayat 19. Surah Al-A'raf ayat yang ke 19. 19. Tafadhal iqra. Silakan dibaca. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka jannata fakula min haitsu syi'tuma. Yes. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Naam. Wa ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Dan Allah berfirman, wahai Adam, tinggallah engkau bersama istrimu dalam surga. Wa zawjukal jannah. Yes, termasuk. Ada lagi? Surah Al-Isra ayat 91. Oke, silakan dibaca. Au takuna laka jannatum min nakhilin wa inabin fatufakkiral anhara khilalaha tafjira. Oke, surah apa tadi, Cik? Al-Isra 91. Al-Isra.
Berapa? Ayat 91. 91. Okey. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Oke, perhatikan di sini ya. Untuk ayat yang ke-91 nih. Atau engkau mempunyai sebuah kebun kurma dan anggur. Lalu engkau mengalirkan sungai yang mengalir deras di celah-celahnya. Oke, jannatun di sini makna dia adalah kebun. Kebun ya. Ya. Bukan bermakna syurga. Jadi di sini tolong ditambahkan jannatun ataupun jannatun makna dia adalah kebun, taman ataupun surga. Biasanya jannatun yang bermakna surga apabila dia disandingkan dengan perkataan al-mu'minin atau alladzina amanu ataupun amilus solihat. Ataupun disandingkan dengan perkataan ashab. Makna dia adalah surga. Cuman di sini perkataan jannatun setelah disebutkan dia disebutkan min nakhilin daripada pokok kurma. Wa inabin dan anggur. So makna jannatun di sini ialah kebun. Ya, kebun. Kalau taman kurang sesuai. Jadi yang sesuai adalah jannatun min nakhilin, kebun kurma, wa inabin dan anggur. Yes. Nah. Baik. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan untuk yang ini ya. Jadi kita ingat ada 4 perkataan yang kita pelajari pada hari ini. Jannatun, jamak dia jannatun. Makna dia taman, kebun, syurga. Cuman yang paling banyak makna dia adalah syurga. Yang kedua adalah dinon, makna dia agama. Kemudian abdun, ibadun, abidun. Kemudiannya lagi ajrun, ujurun. Silakan ingat apabila kita membaca Al-Quran lalu kita menjumpai perkataan ini, maka tadabburilah. Maka ingatlah bahwa ini maknanya adalah pahala. Abdun, ibadun, abidun maknanya hamba. Dinun maknanya agama. Jannatun, jannatun maknanya surga. Baik, kita sekarang pindah kepada memahami doa. Muka surat yang ke-21. Ini sudah kita bahas makna dia secara harfiah dan juga secara maknawi. Cuman penjelasannya tentang doa ini belum dijelaskan lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Pada ayat ini Al-Hasyr ini Allah Subhanahu wa taala memuji orang-orang yang beriman setelah orang-orang yang beriman yang datang setelah sahabat Muhajirin dan Ansar. Sebab yang dimaksud di sini wali ikhwanina alladzina sabaquna bil imani, ya, dan saudara-saudara kami yang mendahului kami dalam iman, itu yang dimaksud adalah sahabat Muhajirin dan Ansar. Dan yang berdoa ini adalah orang-orang yang datang setelah mereka. Siapakah? Para tabi'in. Para tabi'in dan orang-orang yang beriman sampai hari kiamat. Sentiasa mendoakan mereka yang terdahulu agar dosa-dosa mereka itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini juga menunjukkan kepada kita bahwa kita nih dianjurkan untuk saling mencintai
dan menyayangi satu sama lain, terlebih lagi kepada orang-orang yang beriman yang terdahulu. Dan juga dianjurkan kepada kita untuk mendoakan mereka yang telah meninggal. Ya. Dalam satu tafsiran dijelaskan seperti itu. Nah, kalau kita tengok dalam tafsir Abdurrahman As-Sa'di, jelaskan di sini tafsir Abdurrahman As-Sa'di, beliau bukan. Sorry. Disebutkan dalam tafsir As-Sa'di, beliau kata, kedua golongan mulia dan suci di atas adalah para sahabat. Of course. Yang mulia dan para imam bagi orang-orang yang utama. Mereka adalah sosok yang telah meraih predikat sebagai yang terdepan. Nilai-nilai keutamaan dan sifat baik yang tidak dapat disaingi oleh orang-orang sebelum mereka. Mereka pun menjadi para pemimpin kaum muslimin dan orang-orang yang bertakwa. Cukuplah bagi generasi setelah mereka mendapatkan kebaikan dengan berjalan di belakang mereka dan menjadikan petunjuk mereka sebagai pemimpin. Karena itulah Allah menyebut generasi-generasi setelah mereka, yaitu orang-orang yang mengikuti mereka dan seluruh orang-orang yang ada setelah mereka, seraya Allah berfirman, dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni memberi nasihat untuk diri mereka sendiri dan seluruh kaum muslimin. Ya Rabb kami, beri ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu daripada kami. Doa ini mencakup seluruh kaum muslimin, kaum mukminin dari kalangan sahabat pendahulu dan orang-orang sebelum dan sesudah mereka. Inilah di antara salah satu keutamaan iman. Orang-orang mukmin itu saling memberi manfaat. Nih tengok nih. Kata Imam Syekh Abdul Rahman, orang-orang mukmin itu saling memberi manfaat bagi sesama dan saling mendoakan satu sama lain karena kebersamaan mereka dalam iman yang mengharuskan adanya ikatan persaudaraan di antara kaum mukminin, yang diantaranya adalah saling mendoakan satu sama lain dan mencintai satu sama lain. Karena itu dalam doa ini Allah menafikan sifat dengki dari hati orang-orang yang beriman, baik yang sedikit maupun yang banyak. Karena sifat dengki tidak ada di dalam hati, maka yang ada adalah kebaikannya, yaitu sifat saling mencintai, saling memberi pertolongan, nasihat dan lainnya untuk sesama mukmin yang termasuk hak-hak orang yang beriman. Jadi jelas doa ini sebuah pujian kepada orang-orang yang datang setelah sahabat Muhajirin dan Ansar, di mana mereka itu sentiasa mendoakan saudara-saudara mereka yang telah mendahului mereka. Mereka didoakan agar mereka diampunkan dosa-dosa mereka, kemudian agar tidak terjadi sifat hasad, dengki ataupun dendam dalam hati-hati mereka. Inilah sanjungan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang mengikuti jejak para sahabat. Adapun orang-orang Syiah, Rafidhah, mereka sentiasa membenci para sahabat. Dan mereka tidak tergolong dalam ayat ini, dalam doa ini. Para Syiah, orang-orang Syiah Rafidhah, mereka membenci para sahabat. Seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, mereka dicaci. Sayyidah Isa difitnah ataupun dituduh sebagai pelacur dan sebagainya. Maka Syiah ini tidak termasuk dalam ayat ini. Baik, kita pindah kepada doa berikutnya, yaitu doa yang ke-28. Mohon tidak jadi sasaran fitnah bagi orang kafir, agar kita dijauhkan dari menjadi sasaran fitnah bagi orang kafir
maka doa yang patut kita baca adalah surah Al-Mumtahanah ayat yang keempat sehingga ayat yang kelima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا wahai Tuhan kami. Ini merupakan munada yang diseru. Yang diseru adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaika atas engkau. Ini terjemahan secara harfiah. Silakan ditulis di bawah. Alaika atas engkau. Ala ini maknanya di atas kah kamu ataupun engkau. Cuman apabila akad di sini ditunjukkan kepada Allah, maka cara menterjemahkan dia jangan kita menggunakan kamu. Tetapi yang sesuai adalah engkau. Sebab kita nak muliakan Allah, nak agungkan Allah. Tawakkalna, kami bertawakal. Tawakkalna di sini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair. Yaitu dhamir yang merujuk kepada orang ramai yang berbicara. Kami. Tawakkalna, kami tawakal. Jadi perkataan tawakal itu diserap daripada bahasa Arab. Tawakkala yatawakkalu tawakkulan. Tawakal. Wa ilaika, dan kepada engkau, ya, bukan kepada kamu ya, tetapi dan kepada engkau, sebab ini adalah doa kepada Allah. Anabna, kami kembali. Anabna, kami kembali ataupun bertaubat. Anabna ni boleh terjemahkan kembali ataupun bertaubat. Anab. Anab. Kembali ataupun bertaubat. Wa ilaika, dan kepada engkau al-masir, tempat kembali. Nah, silakan itu diisi di bawah ya. Jadi perkataan al-masir ni makna dia adalah tempat kembali. Masirun. Mana-mana kita jumpa dengan ayat masirun, itu makna dia adalah kembali ataupun tempat kembali. Rabbana, wahai Tuhan kami, la taj'alna. La di sini adalah la doa ataupun la nahi. Tapi secara spesifik di sini disebut la doa. Ini permohonan dari seorang hamba ya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, agar agar meminta perlindungan, ya. La taj'alna, jangan engkau jadikan, ya. La taj'alna secara harfiah, jangan engkau jadikan kami fitnatan, fitnah ataupun ujian. Sebagaimana sudah dijelaskan tadi, fitnah ini makna dia adalah cobaan, ujian ataupun fitnah. Lilladzina kafaru, bagi orang-orang yang kafir. Ini terjemahan secara harfiah. Waghfir lana, dan ampunkanlah kami, Rabbana, wahai Tuhan kami. Innaka, sesungguhnya engkau. Bukan sesungguhnya kamu ya. Sebab ini ditunjukkan kepada Allah. Innaka, sesungguhnya engkau. Anta, engkau al-aziz. Apa makna al-aziz? Yang maha perkasa, yang maha menang, yang maha mengalahkan. Al-Hakim, yang maha bijaksana. Al-Aziz dan Al-Hakim ini merupakan dua nama Asmaul Husna. Al-Aziz yang maha perkasa, Al-Hakimu yang maha bijaksana. Baik. Apakah yang dimaksud dalam ayat ini? Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna
wa ilaikal masir. Ini adalah doa Nabi Ibrahim alaihi salam. Hah? Masih ada lagi tak waktu? Tinggal 2 menit ya. Oke, baik, tak apa. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Jadi terjemahan secara maknawi, wahai Tuhan kami, Rabbana, wahai Tuhan kami, alaika tawakkalna, kepada engkaulah sahaja kami berserah diri. Wa ilaika anabna, dan kepada engkaulah kami rujuk bertaubat. Wa ilaikal masir, serta kepada engkaulah jua tempat kembali. Rabbana, wahai Tuhan kami, la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru, janganlah engkau jadikan pendirian dan keyakinan kami terpesong karena penindasan orang-orang kafir. Waghfir lana Rabbana, dan ampunkanlah dosa kami. Rabbana innaka antal azizul hakim, wahai Tuhan kami, innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkaulah sahaja yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Okey. Nah, insyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan insyaAllah nanti anak akan jelaskan apa yang dimaksud dalam ayat ini. Sebelum kita tutup perjumpaan kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Apabila ada kesalahan itu datangnya daripada sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.